Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya e video gán sóiya, yián saiyóre, yiánor sombonde kissú hotá hoiyum onoráre. Onorá bistarito fúniyóre, cúru óite loi ahéri foijjonto saiyóre, fúniyóre, yar fore onorá please e video uáre endilla share goríba, endilla share goríba, hár uggúa báiyaindór hañsé foóñse fán. Yián zimmadari óiye dé onorár. Tóile aziya e video gán onorá sóge deikkó, yáni onorá hane fúinno, aziya ibá ki Rohingya, ki oinno manúic, ki mazór decór manúic, yián onorá zodi zanor en óile comment box or mazé zanai diba. Arekkán hotá hoitó mone hoór onoráttu, aziya ibá ze óuk, yián zodi share gorí diyó en hoddé óile, agor añárar Rohingya óuk, ya agor añárar mazór decór báiyain óuk, ze óuk, ítarar family ye hóbor faibó. Kiyólla faibó dé? Onor uggúa share or harone. One zodi uggúa zodi suafor niyote zodi share goijjó en hoddé óile, e manúiccún, e zibá manúic deikkó burá manúic, aziya ibá ítarar górwaleye, ítarar egena gucthíye, ítarar dós ahababe hámaka faibó. E hotálla e Teknafor mazé ziín niki édiyar hókumotor manúic asé, ítara uddár goijjé en hoór. Honó báiyainde zodi bóinainde e video gán saiyóre onorá share gorí diyó, share gorí diyóre zodi suafor niyote zodi uitará faiyé en hoddé óile egana gucthíye, yíañttu baré bála ham asé ki? Onorá soó. A báiyain, aziya zodi ibá onor baf óito ká, aziya zodi ibá añárar sasa óito ká, aziya zodi ibá añárar jeçá óito ká, aziya añára video uá share nogorí faittám né? Please, añár adoror báiyain, bóinain, ze honó kiyar muúntu e video gán foijjé dé óile, Allaré saiyóre, mozlum koum en hoiyóre, onorá video uá share gorí diba. Kiyólla en hoilé, zará egana gucthí asé, hom az hom laccúa óile fa fán. Tará laccúa share an óile deké fán. E hotálla mor báiyain, mor bóinain, onorá añár video uá zará deikkó ya dekíba, onorár hañsé hát zur gorí ekkán request, onorá video uáre bec bec share goríba. Agor WhatsApp group asé, WhatsApp group ot share goríba, Facebook ot share goríba, agor YouTube ot deikkó en hoddé óile Mujib 786 HYD. Íbaré channel íbató dekí faro, íbar mazé yó onorá subscribe gorí rakíba, bell icon oré sibi diba. Ar Facebook ot dekór en hoddé óito gile Muhammad Mujib Facebook page uáre onorá follow gorí diba. Zará follow no goró, please meherbani gorí follow gorí rakíba. Endilla bála bála video ókkol loi onorár muúntu aiccúm. Onorá subscribe goríyóre bell icon oré sibi diba. Video upload goillé motor onorár hañsé foóñse fán. Báiyain, please, házorot nogoríyóre suafor niyote video uá bec bec share goró. Añár adoror mozlum, ijjotdar baf báiyain, pordanocin maa bóinain, onorár zimmadari yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Muhammad Mujib, India, Hyderabad.